Kutanyong bak penonton dengan jawaban cepat, rumbie hadiah saboh tungkat. Padum boh hadiah nyang geuhadiahkan keu droeneuh uroe nyoe? Ci Su'um. Padum? 60, 52 bangai. 60. Inyoe dari mana ka geubri 52? Kiban cara ipeugah di 60. Jadi buka, buka, buka. Bèk dia pikir, nyoe mari lôn tuan peungeut keu ilèe sigoe. Lôn bang bèk tinggung meunan bang. Bibit gah leubeh rusak gob likot. Nyoe dang dang nyoe duek du. Bèk wak plon rusak gob gob. Jadi geuduek meunan leuweue beukah pah ék bui kan cara ureueng penting. Buka, buka, buka. Mari hiburan uroe nyoe anda. Ulôn tuan Nasrul bang. Maaf bos, saya Nasrul, seniman Aceh. Jadi Bapak harus tahu, saya pemain drama dan saya pemain film dan saya juru kampanye, saya juga pendakwah. Lima P pada saya. P pertama adalah pelawak, P kedua penyanyi, P yang ketiga pendakwah, P yang keempat produser, P yang kelima saya penyulap, P yang keenam saya jadi penyakit, kalau anda bayar kurang. Nah, itu prinsip. Mari anda, kita coba-coba. Ya, saya yang capek, ini orang tadi. Tak ada lagi. Cuma udah, bèk dia pikir. Cuma tunggu, nyang peureulèe lôn peugah bak droeneuh, ubena hinoe banmandum, termasuk bel, backup, konfidor, jadi nyang ka Antracol, Folikur, jadi uroe nyoe, nyoe kon bayeue baroe teubiet. Sebelum ada kapal di udara, sebelum ada anda dan saya di permukaan bumi, ini sudah mulai ada, tuan. Itu anda harus tahu. Cuma untuk ke Indonesia, baru kebetulan anda hana trip baru 27 tahun baru ke Aceh. Jadi masuk ke Aceh. Jadi anda harus tahu ini pabrik bayar memang di samping rumah saya, tuan, perusahaan ini. Jadi, ya, sampai rumah dong, dari kodong perusahaan. Jadi, bak geupeugah nyan bermacam-macam anda cara berbuat anda. Jadi, bunoe, ka lheueh geupakai masker, ka lheueh geupakai helm, ka lheueh geupakai banmandum, nyan cara untuk semprot. Cuma hana geupeugah beu uteuk, itu kain yang anda nikmati tadi, kain yang anda salub anda, itu namanya tetron tetrek. Jadi tetron tetrek nyoe untuk meresap racun-racun han itamong dalam tubuh ureueng, meresap kepada kain tersebut. Cuma maaf tadi lupa dia sampaikan dari apa terbuat kain tersebut. Jadi tetron tetrek. Tetronnya ya tetron. Tetreknya memang ya trek. Betul kan? Jadi tetron tetrek. Musuh peureulèe bèk keunong racun lom, lang drong dulu. Juga drong hukum dulu semprot. Nyan ubena racun hai damang. Hai. Ya, hamba sulap. Jadi sulap mata dengan kecepatan. Ya gohlom aneh. Meunyoe etikat lôn tuan peuteubiet bungong gohlom aneh. Nyang aneh dalam bungong lôn tuan peuteubiet ulat-ulat penderek batang. Di dalam bungong nyoe, betul? Iji peuet boh, Pak. Na nyang ulat warna kuneng, na nyang ulat merah jambu, na nyang warna oranye. Jadi peuet boh ulat nyan nyang hai tapoh dengan jaroe anda. Jadi harus tapoh dengan racun-racun nyang ka geubi pada uroe berbahagia nyoe. Jadi insya Allah mudah-mudahan Chandra, come on, the knife from piece of the sulap, the French get my from piece of the scalpel, the knife from piece of the Chandra, together French get my from piece of the together. Jadi itu bahasa saya waktu saya di Inggris, tuan. Ya, bahasa Inggris sini. Meja mes, kursi krus, motor mos. French get my from piece of the, come on, knife from piece of the group. Yes, good knife from piece of the group. Tim jana group, mesti group. Mang kena ki. Yang lagi bahasa Inggris. Bahasa Inggris sini. Bahasa Inggris, iji S ujung kata. Meunyoe bahasa Malaysia, E. Meuseu lôn marit bahasa Malaysia, ini bos, para MC, ini harus bilang berapa menit saya. Saya kalau tidak dia bilang menit, sampai sore pun sanggup, insya Allah. Ini memang pembicara asli. Jadi saya kata, "Ka peugah nyoe ka jeuet treun." Nyang baik, baik lôn. Nyoe, baik lôn kon ék panggong 13 menit peugah haba kon. Jadi, ubé ék aju dan lôn yakin penonton han dua. Saya beritahukan dengan penonton supaya bapak yang perusahaan di sini tahu, pulang semua. Dia meunyoe neuwoe punyueng keuneuk. Upa saya woe, hiburan gohlom habéh. Mari, ulôn tuan coba adegan yang selanjutnya. Encik-encik, pueng-pueng, saudara-saudara, para pemirsa di mana saja saudara berada. Sungguh tak menyangka di petang berbahagia ini pula saudara tak menduga kalau seandainya cempedak telah berbuah nangka. Saya yang baru tiba di mana daerah negara tetangga Malaysia. Apa kata orang Malaysia? Las kelas tak berguna di mana daerah kota Malaysia, sama dengan orang Aceh, orang baik, orang taat dengan agama. Cik ingin tahu dengan saya. Walau saya ini segan. Apa-apa, mereka-mereka, siapa-siapa, mawa-mawa, saya bahasa Malaysia. Bahasa Aceh tak teumawa, Malaysia ka teumawa. Basa Aceh bulée dada, Malaysia bulu dada. Basa Aceh kura-kura, Malaysia kura-kura. Basa Aceh aneuk meuruwa, Malaysia budak meuruwa. Nyan teuka agak kahi di basa Malaysia. Mari, Chandra, mari. Betul-betul. Mana buku? Tenang. Oke, oke. Mari, lôn tuan coba saboh hiburan sulap. Tes. Ada, Bang? Udeb, ubé nan su peugah udeb Tuhan. Halo, halo. Hana peureulée su, Chandra. Nyang peureulée kah karayeuk susu beukateumé. Halo. Nyoe masalah su ka na bak droe keuh. Susu nyang peureulée kami jak. Halo. Ya. Nyoe, ini bos, ini anak kandung dari Cik Nasrul. Jadi anda jangan heran kenapa dia ganteng, kenapa saya begini. Karena ibunya bukan orang Aceh, orang Sumedang, Jawa Barat, Bandung, di samping kubur Acu Nyak Din, RT 1, RW 2, Sukagalih, Tanjung Raya, Sumedang. Saya punya istri cantik. Ya, dari ilong jadi kote, gila bukan ilong, ya. Ini ke, menurut peugah dalam Falakiyah bintang 12 Samsul Muari Kubura, ureueng inong tari terbagi tujuh. Keunoe jiboh manok, ôk mi keuleumo agam, mata sayu bungong, aneuk jaroe tirut, abah ubeut, keuieng geunteng, bahô keumang, nyan barô ureueng inong tari. Bèk lagèe Saleh gampông lôn. Ini cai inong abah ubé pungo, cai cem dong punyueng. Bèk peugah lom. Nak ka turi lôn dukon, tujoh boh awak inong. Tajak rumoh dua, cong, lhèe capi, pun dukon. Ureueng inong tari, trok bak aneuk jaroe tanda. Keunan aneuk jaroe model ubeut ujong, nyan dupo geutagun mangat. Lontong, peucai, sate, mi rebôh, mi goreng, tahu, tempe. Bèk ilèe lontong, bèk ilèe peucai. Meunyoe ureueng inong model ubeut aneuk jaroe ujong, geucok kolor geukoh-koh, geucok aneuk jaroe moto geulawok, ada bajôh leumah. Hana patéh pula. Nyan prinsip rahasia ureueng inong. Nyoe aneuk ulôn tuan. Nan beliau, soe nan geuh? Chandra. Chandra. Iya, Chandra. Ilôn bèk droe-droe na nyang droe mak anda. Kamu nyoe ka droe lôn, selama udép hana peurumoh baju, nyoe tu ka droe mak, gagak baju. Ya, jadi memang droe mak itu. Jadi hana droe lôn tuan. Jadi meunyoe hana lôn, bapike na kah? Cuma meunyoe hana mak? Makanya cit pokoknya gabung lôn ngon mak, baru na kah. Nyan nyang peureulèe peugah kah, mari kita adakan hiburan anda. Nyoe aneuk agam ulôn tuan, aneuk nyang paleng tuha. Eunteuk iba saboh lagu, judul lagu Nan Lôn Muhammad Ridwan, aneuk agam nyang paleng tuha, ayah lôn buet geulinggang-linggang, meunan hai bang cara geukeurija. Nyan payah keunikah ka lôn bri lôn lagu nyan. Jadi jih ya, keu jih pike ka, ka lôn bri lôn, bri jih lôn. Jadi nyoe mantong jeujaka. Golom berkeluarga. Ini masih jeujaka tulen, belum punya keluarga. Kalau ada janda-janda nyang ka dua boh aneuk, jeuet meurumpok ngon si agam ulôn tuan. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan. Chandra, teuh, nyang pah. Kalon. Nyang pupah di ureueng dua, pupah dua. Nyang ka lheueh tinggai pukulan ayah. Jadi, ka lheueh pukulan droe. Cuma kan, kelebihan aneuk ulôn tuan, nyoe hana keureuja. Jadi, walaupun di bak Bayer, walaupun di mana saja, beliau tidak diterima pekerjaan. Karena beliau memang ka na keureuja di gampông. Keureuja beliau di gampông, ubé raya ureueng inong nyang ka italeuek, ilakoe italeuek lhèe, reuncana peucina buta, tok urusan jih. Iya. Chandra, meuseu na pasien-pasien di Pantan, mantong terima? Terima, cuma bèk tuha-tuha dalam malam baroesa. Iya, iya. Saya kali kenal ngon ureueng tuha dah. Jadi, nyoe nan gampông Cot Biek. Ada pun kah Cot Biek? Cot nyan, cot. Biek nyan meukeudeupu ikah di gampông nyoe jameun, thon 14 baroe jih, leumpah le aneuk abiek-abiek. Jadi aneuk abiek-abiek nyan udép lam paya. Jadi maka jinan Cot Biek. Jadi nan droe nyan nan gampông. Mari, ulôn tuan coba. Hai. Cintra. Na nyang peugah nyan, beuneung, kon Cintra. Puas penonton Cintra? Yang pertama dalam Cintra nyoe lôn pasoe ulat-ulat. Ulat-ulat. Yang pertama ulat penggerek batang, rap kali lôn pasoe. Yang kedua ulat penggerek akar, rap kali lôn pasoe. Yang keulhèe ulat-ulat nyang jeuet keu kupu-kupu, rap kali lôn pasoe. Jadi peuet boh ulat nyang lôn pasoe u dalam nyoe anda. Ka, nyoe baru lôn bunoh ulat-ulat tersebut. Cicok peuet jih pasoe ulat lé. Pasoe ulat, pasoe ulat. Nyang keureutah nyang geulantô ulat. Bel, ahlinya pengendali sulep ataupun belut, yaitu yang diandalkan daya perlindungannya terbukti dan terpercaya menjaga panen-panen padi anda. Nyan bat awak jaga padi. Nyoe hilong. Apa dah jaga padi, Pak? Jadi, boleh teupeu, ureueng nyan kirimkan pengalaman terbaik dalam pengendalian hama, sundep ataupun belut, yaitu menggunakan Bayer Active atau kepada staf Bayer di daerah anda. Lima pengalaman terbaik akan mendapat bingkisan menarik dari Bayer jaminan mutu. Jadi, nyoe ulat, utar, saya bilang untuk ulat-ulat. Tak faham ulat itu. Lucu je. Ada doki pikir kahi ulat muda aku dulu deh. Wak menang lagi, aneuk abi-abi. Jadi, nyang peureulèe peugah, jadi keubeutulan dah, nyoe peuet boh ulat. Nyang peurtama, peuet boh ulat nyoe, nyoe nyang itamong dalam padi. Nyan hana peue neujak semprot, nèk-nèk semprot jeuet neupakè, teutap jih hanjeuet. Terkecuali neugunakan saboh benda keubeutulan nyang geuproduksikan pada uroe berbahagia nyoe. Nyang peurtama, ulat tersebut yaitu warna, yaitu merah jambu. Dan na nyang warna ulat nyoe geulom, keubeutulan anda, yaitu padi kuneng. Na nyang lom ulat peunggeret batang, yaitu padi putih. Na nyang lom peunggeret batang, yaitu padi bergaris-garis. Jadi lagèe wajah rimueng bergaris-garis. Nyoe ulat nyoe sangat berbahaya dalam padi anda. Maka basmikanlah dengan segera. Pasoe dalam ulat. Nyoe lôn umpamakan ulat. Ureueng keunong lé pruet geuh puna bu. Nah, hai padi gimana biji? Nah, nah, gimana bu? Cuma hana geubi lé karena lôn ateueh panggong, droen pajoh bu, lôn pajoh angén di dada ku. Jadi, nah bu nyang bèk. Ini ulat sudah saya masukkan empat jenis ulat. Paling hai jauh dah nyoe. Tak kena dia ulat. Ureueng tanyong, "Nasrul, nyoe ulat cam kiban?" Ulat cam, nyan hana payah semprot. Psh, hana payah. Tinggai meunoe-meunoe mantong, langsung mati ni biji Allah. Jadi, api cem meunoe, dosa ada teupeu ulat deh, ke tua apa yang meunoe deku. Kira deku kiban deku? Ya, pajoh tu padi ni, dosa deh. Hom pikir hana bunoe. Pokoknya nyan urusan droe ni lah, hang kutem masalah ureueng dudoe. Ka dosa-dosa hana tan ni, hang pikir. Nyan ilôn hang kutem, kebetulan dah dosa lôn. Tapi meunurot geupeugah, ho, mai jih cara segi, jih gimana cara apa aja. Itu akhirnya dia buka. Jadi, bèk dia pikir, nyang keunyan kebetulan ada dalam kehidupan pada uroe berbahagia nyoe. Cara semprot mudah. Sang. Nyoe baru main sulap. Nasrul, nan asli Nasrul MACS. Nasrul nan lôn, MA nan bapak ulôn tuan, CS nan keuluwarga ulôn tuan. Nasrul mempunyai makna sebuah nama. Huruf pertama N, arti jih, namamu selalu terukir di lubuk hatiku. A akan semua ini enggan kuucap padamu kasih. Seandainya ada waktu dan kesempatan, railah waktu untuk kita bercumbu. Oh, orang seperti anda, petani yang selalu kudambakan. Entah kapan jadi milikku. Lihat penonton, saya berada di depan anda. Nyang ban taboh na. Folicur, Folicur. Folicur huruf pertama, Bu. F. Fasilitas obat ini yang selalu terkenal dalam dunia. O. Orang seperti ini hari harus tahu bagaimana cara menggunakannya. L. Lambang kesucian diberikan hanya untuk anda semua. I. I, insya Allah padi anda bakal baik dan untuk tanaman yang selanjutnya. C. Cucuran keringat anda tidak sia-sia. U. Untuk apa anda memilih produk-produk lain kalau bukan produk Bayer? R. Ribuan wanita dan pria tetap mengharapkan produk dari Bayer. Nampak? Nampak juga dia kena buka haba, nah? Jadi yang lebih. Baik, paling ni lebih, paling ni. Jadi, baik, baik. Itu apa lagi? Itu aja wang ini. Ui, cai ni saboh tong pèng. Tejok meunan cai tu. Bah, kaji dia ada pakai modal. Kaji meunan. Bukan lom galak agam. Bayer. Ba. Bayer. Huruf pertama. B. Bagaimanapun yang terjadi, kita harus membasmi ulat-ulat yang berada di dalam sawah kita. A. Allah pun bakal mengetahui, memberikan, yaitu hasil yang gilang gemilang. Y. Yang mulia juga harus tahu, pada ini hari harus menanam padi yang sebenarnya. E. Enaknya rasa beras ketika anda nikmati. R. Rupa-rupanya anda dari dulu tidak pernah mempergunakan Bayer. Maka mati padi mandum dan pakai Bayer, nah. Jadi, Bayer nyan lah ada puas dia. Ana? Bayer nyan dua kata, Bayer. Bayer nyan dalam saboh bahasa Inggris, buyer. Buyer, buya. Kon, buyer bahasa Inggris, bahasa Aceh, bayu. Bah, tetap pakai Bayer, tetap bayu aja tuan itu. Bayer itu, itulah bayar. Jadi anda harus tahu, Bayer, bayar. Bayer bahasa Aceh. Bayi, bayi nyan aneuk miet nyang ban lahé, nyan kheun bayi. Tak lé ka teumanyong teuh iri, jadi kan na janda tuha nyang galak kah saboh. Dah, ada buka sayang ni. Mari, ulôn tuan cuba adegan pertama. Hang langang darah meulandang pandang bak mata uroe, segala jin, segala insan, bék kalawan Nur Muhammad nyang nyawöng nyang suara. Nyang ban nyoe, cintra-cintra gadôh, ulat-ulat lenyap. Nyang ban permainan. Cok cintra peutrön, kah-kah dia trön, nang putai kena jati. Ya, ada kira ka jeuet keu artis. Peue artis model nyoe ureueng. Nyoe bèk lé dia mita inong nyang laén, inong nyang kana lé ka taleuek model-model nyoe ureueng. Jeuet, mari kita adakan hiburan ronde kedua di depan anda pada uroe berbahagia nyoe anda. Insya Allah, mudah-mudahan. Nyang pura, Bang? Aqua, cok nyoe. Peuék keunoe, droe keu peuék, lanjut, droe keu peuék, droe keu peuék, droe keu peuék, tampa keu peuék. Droe keu peuék, peuék, droe keu peuék, peuék. Nyan apa tuha keu peuék kah nyang peureulèe lôn. Ya. Inilah anak kuman saya. Ya, jadi kalau ada janda-janda, boleh kenalan pada ini hari. Soe nan? Fadil. Fadil, lagak sesuai ngon wajah. Bèk meusulet, ureueng sulet kon umat Nabi. Ikah peue ganteng yah keu putari mak keu meukakah geuh meunan. Bandua. Bandua ganteng dari, nyang ka kupeutih seumangat yah ka teuga. Ladôm yah lagèe tikong. Peurumoh lagèe cangguek, adalah yah aneuk lagèe tikong teng meunan. Tapi bah salah aneuk, pane salah aneuk, droe salah. Kan teupeue droeneuh hi lagèe hi tikong, peue mita inong lagèe hi teudapai. Jadi bandua seulama udép han teumeung peurumoh aneuk nyoe. Dah na. Fadil. Ya, seunang juga ya. Cuma adoe hana lé aneuk i Hawa Nasrul nyang dara. Jadi nyang na saboh di rumoh adék Chandra. Hana lagot lé. Kupeutunang deungon kah sia. Mat mik. Tes. Satu, dua. Uroe nyoe, hiburan bakal. Ka hanjeuet ka leupah mi. Ka galak itu mi. Nyang bai gok meulawak na. Ureueng-ureueng hakam meulawak gok jeuet peuék. Nyan baru keu seniman. Trek di beno nang puja. Jadi, kebetulan ada, gok jeuet meunan dalam kekerjaan dah. Bisa sedemikian rupa. Cuman, yang saya mohon pada petani-petani pada ini hari, ikutilah menurut masa. Jangan anda mengambil masa-masa zaman dahulu kala. Jadi apabila anda, yaitu, petani dahulu, jangan anda samakan sekarang. Kenapa? Karena pada uroe berbahagia nyoe anda, dalam adegan kebetulan Teungku neupula padi, tapi neutanomlah, yaitu bijéh-bijéh nyang gèt, dan neupupuklah dengan pupuk nyang ka terkenal pada uroe berbahagia nyoe anda. Keupiah. Nyoe lôn nyang asli. Nyang paling. Mampus. Rahasia jih. Apa rahasia sulap? Jadi, uroe nyoe lôn buka rahasia sulap dengan saboh pampers. Anu, etika kan depu rahasia nyoe. Ada kacau. Paling cuang mana ya? Dah kali pakai kacau. Hanya kan ni kai kai rian ku. Ku cok pampers kali pakai lah ada. Kabloe 2000 singoh-ngoh, kan? Pai kali kujok keu jih, rupanya bak menghemat ekonomi. Pun hemat. Alah. Bak bèk meunan cai rian ku ka. Mari, lôn peungeut dalam. Ilôn macam ni hai ureueng, kenapa deh? Na nyai hôi, Om Nasrul, bangga lôn. Na nyai hôi, Cik Nasrul, senang lôn. Na nyai hôi, Om Nasrul, semangat lôn. Na nyai hôi, Kek Nasrul, memang cocok dengan usia lôn. Nyoe nyang hamé ku barô hai panton, na manyak ubeut. Bang Nasrul bersek lé meurô dia. Jadi adak na ureueng nyoe bèk nyan hôi nyan jeuet keu buet. Jadi adikat awai deuh, nyan kebetulan ada ka jeuet keu buet. Mari, lôn tuan peungeut nilai sigoe. Hei! Nyoe meunyoe ka jeuet treun, beugah aju, meunyoe hana ilôn hana peureulèe treun, beugah aju, heh. Beugah ilôn kon meu'en sulap mandum saboh sulap. 5000 boh sulap nyang lôn meu'en uroe nyoe anda. Hai, zindagi, es Sufi, Trilili, es Suana. Teh botol. Teh Botol Sosro, minum boleh apa saja, makan boleh apa saja. Tapi apabila menanam padi, tidak boleh apa-apa, tetap Bayer jaminan mutu. Bu jeuet bajèe ureueng gampông, ié jeuet jép, tapi meunyoe untuk padi tetap Bayer. Toma keupeue? Ayah meu'en ka seumalée tu. Raja ka ada rupanya di. Purdo, purdo. Yuk. Tutup. Dia ni. Masa ayah main seumalée ka na tutup. Yo, purdo, purdo. Kah, kah, tutup lah kaca nyoe dia. Purdo. Nyan, nyan keu sulap. Chandra. Bapak, ini hari Bapak di sini sebagai ketua, boleh saya katakan, ataupun pemimpin di sini. Ini saya umpamakan pabrik-pabrik, perusahaan-perusahaan orang lain yang bukan Bayer. Jadi ini saya umpamakan, saya masukkan ke dalam botol. Ka, biar saya berbahasa Aceh supaya jelas mereka mendengar. Lôn ibaratkan perusahaan-perusahaan lain, yaitu racun-racun lain yang kon di bawah pimpinan dari Bayer, ka lôn peusapat keunoe u dalam. Tapi uroe nyoe langsung lôn jadikan perusahaan tersebut langsung terjadi kepada Bayer. Ya Allah, ya Tuhanku, karena ilôn ka rusak baroesa, ya Allah, ka lôn cok produk-produk nyang laén, ya Allah, sehingga padé lôn kon meutamah beudôh, malah meutamah meutanong, ya Allah. Nyoe jinoe lôn tuan kembali, ya Allah, kepada Bayer jaminan mutu. Rita, sebenarnya tidak perlu kuungkapkan kata-kata cinta pada Rita. Nyaman dalam pindah. Maaf, kan dia biasa batuk keturunan. Nyoe saya ka kubuka hiburan ka terus. Asai ka kubloe keu Bayer, mulai diplueng. Dia ceng entah. Dering, kan hana mari. Lôn tuan coba. Ya Allah, jadikanlah kepada Bayer yang asli. Nyan ban gadôh perusahaan lain, tetap Bayer jaminan mutu. Setelah Anda mempergunakan, yaitu Bayer tersebut, kebetulan Anda setelah, yaitu Anda kembali kepada Bayer, langsung diberikan oleh Yang Maha Kuasa, yaitu hasil panen Anda. Ya Allah, Bayer. Idong hana peugah pancéng, buya hana peunuti ogru. Jih meulangue aju hana maté buya nyan. Nyan nyang peureulèe peugah bak droeneuh. Meunyoe keu hiburan, yang senang dengan hiburan Anda, mari menonton sejenak lagi di hadapan para pemirsa. Oke, Chandra bagah-bagah, balum meulabée keunoe, bagah-bagah supaya tapeungeut lom masyarakat pada uroe berbahagia nyoe di depan para pemirsa, warga yang hadir, insya Allah mudah-mudahan pada uroe berbahagia nyoe anda. Nyan, nyan, hana payah. Hana payah. Sulap. Hai. Wah, ini pura dia. Tak boleh, boleh tidak dong di kayak ini. Mari anda, kita coba kembali. Jaroe sagai bagah. Asai ka jeuet neupeugah jaroe meunoe, nyoe ka jeuet neumain sulap. Asai ka jeuet jaroe meunoe, nyoe ka jeuet sulap. Meunyoe jeuet jaroe meunoe, nyang gohlom jeuet. Jadi, pada uroe, nyang barô lôn peugah tungkat, nyang gohlom aneh, na leubeh krak lom. Kan dua pakai ilmu. Nyang nyoe na dukun boh, ulèe gua kèe ngeru. Lagèe meulabu jeuet ni kèe lhèe uroe geujak tri, buké ileumèe biet-biet. Hi lagèe hi ileumèe biet-biet. Oh, kèe pih hang patéh ileumèe, beudeh. Di ureueng peugah ranté bui. Nyoe meunyoe teukeudi nanggroe prang bèk yo, bak lôn na ranté bui. Geupike gaya prang jameun. Prang jameun wajar tapakai ranté bui. Karena geumuprang parang, ilham, geugajoe, cangkôi, cikin, rincong, tumbak, krih, nyan prang jameun. Meunyoe prang jinoe hana pun andalkan ranté bui. M16 ranté bui. Meriam ranté bui, droe-droe neukirém bak nèk bui. Ilôn bèk sikrek siribèe krek neucok ranté bui, neulah pada kueh, bèk neujak lam rumoh prang. Di meu'ah butu neujak, meunyoe han keumong ulèe nyan, neukoh takue lôn. Ka ranté bui hana beutôi. Letak sesuatu tidak bertempat jih. Saban lagèe ureueng balek nan. Balek nan cocok. Nan droen Dullah, malèe Teungku Dullah, neubalek Doles. Nan Ibrahim, malèe Teungku Ibrahim, neubalek Bram. Nan aneuk inong Fatimah, malèe Teungku Fatimah, neubalek Fatmi, cocok jih. Bob Rijal mantong ibalek nan. Nan nyang asli kon Bob Rijal. Rijal Risyeh. Rijal nan beliau, Syekh nan bapak. Jeuet keu bintang penyanyi, jiboh nan droe Bob Rijal. Bangga tadeungoe, adak takomentar geuh. Ya, saksikanlah show akbar Bob Rijal untuk anda, geuh. Nyoe nan Hacem, ya, Bob Hacem. Nyoe cocok. Saban lagèe Nabi, Nabi nyang ka cocok Nabi Muhammad. Tajak geutanyoe tajak balek, Nabi Syamaun. Pane cocok jih. Adak tameuseulaweuet hana gèt. Sallallahu ala Syamaun. Hana gèt, dia hana sesuai. Tapi meunyoe nan Muhammad, cit ka cocok jih. Saban lagèe awak nyoe hôi moto bak terminal. Hôi moto bak terminal, harus lakon terminal lagi. Diberitahukan kepada anda penumpang bus Sukmalati 2267, kepada anda penumpang, kami persilakan naik ke dalam bus karena bus segera menuju Kotamadya Banda Aceh. Nyan hôi ureueng bak terminal. Bak sandiwara gaya laén lom. Berita panggilan kami beritahukan kepada saudara Anwar, moga dapat hadir sebentar karena ada temannya menunggu di pintu gerbang. Nyan hôi ureueng bak sandiwara. Komentar filem, mana saban lagèe komentar dakwah. Komentar dakwah beumeuteuku dia. Kaum muslimin dan muslimat hamba Allah asal surga sekalian, neujaklah beramai-ramai untuk malam ucot dia. Nah, kamoe adakan sebuah acara dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan pembicaraan tunggal Al Ustaz Muballigh Teungku Nasrul dari Pasir. Dakwah ini, meunyoe filem hanya meunan. Ya, saksikanlah. Jadi, ka perijak gak filem di malam. Bèk tu droen dia peugah, "Ya, nanti malam ada filem karate." Itu ada ureueng nonton-nonton. Jangankan nyan, Perli cewek pakai peraturan. Musuh beukaru aneuk inong. Harus na tipe cewek. Meunyoe aneuk inong model pakai jilbab, cewek model pakai jakrong. Seulaja aneuk inong malem, aneuk pesantren, nyang harus keunong jin malem. Jika peureulèe pakai peci, cara Perli beumusta tinggi. Assalamualaikum. Ila aina ya habibi, mau ke mana kekasihku? Aina anta ahlan wa sahlan, antum fakhruju min ailal ladzi di Arab Saudi Arabia. Lôn tuan ureueng Arab, nyang beumaté lôn keunong bah. Tapi meunyoe aneuk inong model pakai luweue cuet keunan cewek keudroe, dipakai helmet. Bèk neuajak droe ngon silap pualo. Ngai tangen, kring kring, ke mana dek? Tong di puak mumak neu. Jadi meunyoe aneuk inong keren, nyan ilôn keunong sepatu kamel. Luweue lah ya, cara Perli sistem preman lagi. Halo ya. Halo juga, Mas. Oh, sebenarnya kau tahu, Sanji, telah lama Sanji rasa dan perasaanku tergugah mengatakan simpatisan cintaku padamu. Aku ingin melamarmu, kasih. Tidak. Ni cewek itu dulu. Aneuk inong dah peugah keubai kawin nyang pungo ngon pungo teukeutong awai. Nah, nyang meuturi kenalan, tapi tanyong lah aneuk agam. Yang boleh saya tahu siapa nama yang? Silakan, Bang. Sebelum saya perkenalkan nama saya, perlu saya ingin tahu nama abang. Oh, tiga empat tok nyoe antah hanjal lé mumat jaroe. Nama saya Anwar NK Sari Sastra Tiro, nyan di aneuk agam. Gabuk aneuk inong rupanya. Saya punya nama Susi Susanti Arifuri tak ani jabro, Bang. Yang hayo teh buta filem, kon dunia kena kiamat, asoe dunia setengah kabiat. Mari, lôn peungeut dan sigatu. Hei! Zendegi. Es Sofi. Trilili. Es Juana. Hei! Siap! Salah itu dia, salah. Mama, salah dua pai lima, mama, mama. Salah dua, salah. Ha, ha. Dia hai mama tiga, salah lima, baru apa? Bukan, baru siapa harus ya, Pak? Mungkin dibelain dulu. Rencana lôn tanyoe, lôn nak peuteubiet cicém, rupanya kon umpung-umpung ni teubiet. Jadi salah-salah lôn peuteubiet nyan, lôn lakèe maaf, itu kesalahan daripada Cik Nasrul anda. Mari, lôn tuan coba adegan yang selanjutnya di mana arena pertunjukan kota anda. Pada uroe berbahagia nyoe, meunyoe Allah izinkan hana halang rintang, mara bahaya neubri di Allah Subhanahu wa Taala. Mari, lôn tuan coba adegan yang selanjutnya anda. Nyoe taloe. Apabila taloe nyoe lé ka takue, nan jih taloe takue. Apabila taloe nyoe lôn ikat tima, nan jih taloe tima. Apabila taloe nyoe lôn ikat kaméng, nan jih taloe kaméng. Apabila taloe nyoe lôn ikat pancuri, nan jih taloe pancuri. Apabila taloe nyoe lôn ikat padi, nan jih taloe padi. Apabila taloe nyoe lôn maén sulap, nan jih taloe together of course, zonder like couples together. Nyoe taloe. Bak jaroe lôn na taloe sulap. Bak badan lôn na taloe jameun. Apabila taloe sulap, lôn peusapat ngon taloe jameun. Peue teuma keujadian jih? Nyoe taloe sulap. Lôn peusapat ngon taloe jameun. Hei! Wahai tali sulap, sekarang kamu sapat dengan tali. Kasihan pada penonton. Asai taloe sulap meusapat ngon taloe jameun, teutap meunoe keujadian. Meuseu neupeujiôh, sah, teutap lagèe sandong. Keujeuet enteuk, meunyoe na nyang ka hana lé nyan, meureumpok ngon Nasrul. Tali dulu, ya, lalu ureueng yue, yue, pat teuga asèe. Peue teuga asèe, ubit, ubit sapai ureueng. Peue teuga asèe. Keunan ureueng bèk-bèk lôn ka peugah, "Ih, lôn pat teuga asèe ngon macam-macam." Hana nyang ipeungeut. Kon mandum nyan. Allah Taala dipat kali geucipta anda. Aduh, nyang peugah umur depan dia, ubah nyoe, keu kali gantung bau. Pikir ureueng peugah ada nyang gantung bau, bau dia. Kon nyan, nyan khusus untuk together of course, zonder like couple. Mari anda, ulôn tuan coba, yaitu acara yang selanjutnya pada uroe berbahagia nyoe di depan para pemirsa. Ya, ya, apa, apa ini? Nyoe saringan kupi. Cara meu'en jih mudah. Hai, baju muda je, kita tak berangai. Ya, eh? Iya, ada baju muda. Untuk buka dah, mati untuk gue dah, mancong. Mancong untuk gue dah. Dia dapat jauh je. Jeuet. Jeuet. Jadi, para pemirsa, Bapak, karena masyarakat meminta, makan dulu, nanti Nasrul tampil kembali di arena kota anda. Jadi, pengumuman kepada saya punya rekan, tolong bagikan nasi kepada penonton. Penonton, kuturi, ada neukhém nyang ka neukhém droeneuh lé. Kutu'oh, kutu'oh. Neukhém ka teupaksa. Bèk ilèe droeneuh nyang khém, kèe maén ka brat that. Jadi, memang bu ureueng tanyong, pakon Nasrul harus tapajoh bu? Memang kebetulan Walid ubena acara nyang ka neupeugöt. Baik pun acara politik nyoe, politik jih. Acara perusahaan nyoe, perusahaan jih. Perusahaan geutanyoe Aceh gohlom na dua, adalah untuk tapula padi. Karena padi yaitu kebutuhan dari segenap lapisan masyarakat. Walaupun beliau pejabat, walaupun beliau pejabat tinggi, walaupun beliau kebetulan milioner, walaupun beliau banyak duit, walaupun beliau apa saja kerja beliau, tapi manusia yang dimakan tetap nasi, para pemirsa. Maka jih geutanyoe harus tapula padi pada uroe berbahagia nyoe bersama dengan anda, insya Allah, mudah-mudahan. Oke, Nasrul mohon pamit. Ni gaya peugah lé sekian tu, dia punya hubungan dia, bang. Dinoe, bang, tu ka geulakèe, bu. Macam-macam dia ni. Jinoe, nyoe mantong palèe dah jauh buka, ngai ilah ada lewu. Jadi, hana, hana, hana. Bu tetap bagi jinoe. Dengan syarat, penonton jangan berkeliaran. Duek di tempat dia bagi. Jadi, meunyoe neujak keudeh, keunan nam boh sapo, jadi ka neuplueng lé, keu gohlom na keudeh. Jadi, SS, sampôh sawit, sampôh tan, noh. Jadi, neuduek di tempat. Jadi, duduk di tempat, supaya nasi kita bagikan sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi ya Allah, beusép bu ya Allah, pada uroe berbahagia nyoe. Jadi, kepada nyang neuba bu, ka jeuet aneuk ya, hai, Pak. Tapalih agel gojo, lagèe muang nyang ba bu tu. Bu mantong udah garai bayi, kita jawab itu bu deh. Jadi, hai, bèk ni lagèe ureueng ba, nyang bu ka gobnyan tagun. Jadi, ulôn tuan bithèe kepada segenap lapisan masyarakat, nyoe Honda, ini bukan kira-kira. Ini Honda, kebetulan, ya, oh, ya, ya, ya. Jadi, nyoe Honda, lôn bak Bayeun nyoe Honda, leubeh kureueng 5 thôn lôn bekerja bak Bayeun. Honda nyoe tidak macam-macam, tetap Honda nyoe tetap dihadiahkan kepada para pemirsa. Walaupun siôn, Walaupun siôn neubloe, bèk dipike lé bak kubloe 200 ôn. Nyoe mungkin keunong Honda. Jangan mengharap demikian. Kalau Allah memberikan rezeki dengan satu lembar kupon, mungkin dapat mendapatkan hadiah. Cuma yang lain jih juga mendapatkan hadiah untuk anda, dua tabung maspion, mesin cuci. Ini juga kami berikan buat para pemirsa. Dan nyang na hinoe mandum keuntungan daripada petani. Contoh nyoe saboh.